Pini laso video ke alangli Terang Sangho ladak Rongpi hem piso nangkehang a video si pini abangke nangtum thekpon longpo dei. La non nangkele le yo, latum kaheloso kali, latum non vangponbomlo. Lahenlo Rongpi hem lo, pini piso nangkehangji a-Rongpi hem. Ante la alangli ke la Bruce Lee Terang pulo, laso ahem asor lo. Pini abangke alangli Terang Sangho Bruce Lee abangke hem si do ta hala Karbi aron ajutang lo. Lasi alang abangke nangdun longle pu nangnak lo. Seta nanglitum ta chinilo Karbi ajutang ke hem si do ta ho, lasi lake kabang lo lo. Anke alangli hani kaju lapu-an avelo anke la Bruce Lee pulo Karbi Anglong arat koson pensi nang achu pading longre, la ba chu chingki mut pu pupe ma. Pulo kepu ke. Kroi ma kroikre lo? Kroikre. Kroikre. To la ta ning hang lo. Anke kopi pi dolang ke non, ithi thini ningje ponji abangke. Pini ning arong ma, ning arong le ke. Ning arong. Nangthan ke. Dei, ya lahenlo yo, la Terang Sangho ahem asor lo. Rongpipi. Anke alangli YouTuber hisap lo, alangli Engleng Sangho, alangli men ke Solomon Engleng. To kardom. Lasi alangli a-channel chinilo, Doctor Solomon Engleng Videos pu ta do, ahut abangke Doctor Solomon Engleng Videos lo, koi si ba pu men ke. Solomon Engleng Videos. Yo, ahut ta lason do, lahenlo alangli lo do ya. Lasi ithi thini pine ningje ma. To, kadokave solangdo arat aphan sene suri suri akit choro pilo. Pini alangli neliphan labangso alangli chakai along pen neliphan nangpachini apot choro lo. Si nanglitum sene labangso alangli channel abang neli lam, neli ning avelang. Alangli channel abang Glad Ronghang pu tahai. Alangli labangso channel aphan nanglitum support pidun tha. Alangli non akimi lang. Alangli non si 500 ko-an ne ansi ledun cholang, lasi nangtum alangli channel aphan sene ardi pidun tha. Karbi Anglong solangdo arat sene. Alangli sene inut YouTuber lo, alangliphan sene nangtum like sene pidun non, subscribe sene pidun non, alangli channel aphan sene, lapen alangli sene angse angsong keledunji aphan alangliphan sene nanglitum kadokave Karbi Anglong solangdo arat atum an sene alangliphan support pidun tha pusi neli ahin pen sene chiningri lo. Lasi neli channel lake, neli methang a-channel lake Doctor Solomon Engleng pu henlo, lasi nangtum arnivang nangkelangdun, nanglitum theklong tahai po. Pregam pregam alam, alun atomo, nelitum a-channel along pen paklang ponbomlo. Lasi halabangso channel amalik, editor mate kesolai abangke neli henlo, Doctor Solomon Engleng henlo. To, te neli ahin bala bhata laso neliphan abang ta nangkerap ipharap aphan chunri apot aphan ta choro lo, kardom lo, lason thaksi neli ahin aphan ta alangli a-channel aphan ta arususe share, like lapen subscribe pitha pulo. Lasi video kajun lo, kardom.